wa sai htam 2017 ning February 7 ya shani, anhte shawng htam na mungdu kaba rai nga ai Doctor Hkalam Samson hte, ndai England mung na JEP, Jinghpaw Education Program kaw na sarama kaba Yan La i, Lois Yan La hte rau hkrum rai nna, MOU 2 let, ndai KBC kaw mung ndai Resource Center kaba byin wa hkra ngu ai hpe, jawm myit hkrum let hpang wa lam re ai. Dai ngut ai hpang, anhte KBC ningbaw ningla hpe lit jaw ai hte, ndai hpe anhte hkrang shapraw sa wa lam re. Ningbaw ningla tsap magam dap gaw zuphpawng bai hpawng rai nna, ndai tatut hpe hkrang shapraw na matu gaw KBC Hkristan Hpaji Dap, ECCD ni hpe mahtang ndai lit jaw rai nna, ya shawng nnan npawt nhpang hku nna gaw, KBC mungkan ting hta nga ai ECCD jawng ni a matu i npawt nhpang rai u ga, ngu nna ECCD ni hpe lit jaw let hpang wa lam rai sai. JEP ni hku nna shawng nnan daw shanhte mahkra lit la ya ai lam re ai. Teknik hku nna, mungga hku nna, i jawm gaw gap na, jawm galaw na ngu hpe shanhte sa hpang da ya ai. Laika buk ni hpe mung masum ning tup shanhte shagun ya, ngut jang, lani mi hta kalang mi sa wa re nna, sa jep ya re nna, grai ngang kang ai hku na shanhte hpang da ya sai lam re. Shawng nnan san hta kata shang na re yang, shawng gaw i ta shawng shin la nna i, anhte gaw kata shang wa na, reception counter gaw i, dai member card hpe i, dai gaw madun da nna laika ni hpe i, mai shap hti mat ai hku re ai, ngu nna bai pru wa ai shaloi yang gaw, ndai member card ni hpe i, tinang na card hpe i, bai la di na i, tinang seng ang ai de bai mai wa ai hku re ai. Anhte ERC Center hpe i, ma kaji, ma kaba, ramma, kanu kawa mahkra i, sa du hkaja mai ai. ERC Center hpe i, bat hpang 1 ya kaw na, bat 5 ya lapran, jahpawt 10:00 aten kaw na i, shana daw 4:00 lapran, sa du hkaja mai ai hku re ai. Wuhpung hku na rai timung, sa du bawng ban mai ai. Yawng re yang gaw, laika buk gaw, Ehpesu 4:57 nga ai, ginsup hpang gaw 10 nga ai. Laika e madi shadaw laika buk ni gaw, English hku, Myen hku, anhte Jinghpaw hku na ka da ai laika buk ni nga ai. Hpungshang pasa kat marai ngai hpe gaw, anhte e lani mi tup na 5000 la ai, 5000 gaw lani mi tup mai shap hti ai hku re ai, ngu na she jawng ni na matu re yang gaw, hpungshang masat gaw 10000 la ai, jawng ni hpe re yang gaw, law law mai shap na matu, dai hku na yaw shada di na e 10000 la ai hku re ai. Marai ngai hpe re yang gaw, shap ai aten gaw bat 4 jaw ai hku re, bat 4 gaw anhte buk masum mai shap ai, buk masum hpe wa hti la na, lama na, tinang gaw hti na n ngut ai re yang gaw, extension bai mai shap ai. Dai hte maren sha e jawng ni ma buk 10 shap mat ai, buk 10 hpe e lama na, dai gaw e langai lahkawng n ngut ai lawm yang gaw, extension bai mai shap la ai. Jawng ni hku re yang gaw, uhpung hku re masai le i, dai hku re yang gaw, ma marai hku na npu gaw, mai shang hkaja ai ngu, bam chyawm nga ndai gawk gaw e, ya shaloi naw kaji taw rai majaw gaw, law law re yang n shang she e, marai ma marai hku npu gaw, mai shang hkaja ai ngu. ERC i hpaji gindai library kaba hpe grai kaba hkra ni shingran mu da ai hku re. Ya ndai hpe gaw anhte model hku na i, ndai gaw KBC ginjaw gaw langai mi tsawm sha, grak ai hku na galaw mat wa na, dai ngut ai hpang gaw anhte ginwang shagu de anhte gaw i, library kaba ni byin wa hkra anhte hkyen nga ga ai. Ngut jang ya anhte Ngun Masum Li ga de mung lai wa sai shaning kaw na gaw, Samung ginwang, Samung ginwang rung Lashu mare gaw anhte hpaw hpang nga saga ai. Ya matut nna, ya ndai gaw, Masle jawng kaw nna sha n-ga, ya amyu sha jawng ma ni, primary, secondary, upper secondary jawng ma ni, taksu jawng ma ni yawng a matu hkaja mai ai, i hpaji gindai kaba byin wa hkra anhte shingran dan da ga ai. Ndai hpe grai lawan ai hku na shagreng mayu ai lam gaw, ya nang gaw i shara ma kaji rai majaw gaw, ya matut nna shara kaba ai de htap law law anhte gawgap rai nna, i grai hkrak ai hku na anhte galaw na matu hkyen nga ga ai. Ya anhte amyu sha ni gaw, i hkau na ni Myen mungdan masha ni mahkra gaw, ya wa sai shawng nna, prat nna, ban nna, i laika hpaji sharin ladat ni a majaw, sharin sha sharin ladat hpa n chye mat wa ai, hti hkaja ai ladat kaw nna ya gaw, grau nna i hkaja chye ai, sawk sagawn chye ai, i kanu ni, kawa ni, ramma ni, ijawng ma ni tai wa hkra ngu ai myit mada shara anhte tawn da re na, ya ndai hpe grai kaba hkra galaw na matu anhte myit shingran da ga ai. Ndai hpaji kaw mung jawm arang bang ga i, dai shaloi anhte grai lawan ai hku nna galu kaba wa amyu tai na re, dai majaw yawng hpe hpaji lam hta hkaja chye ai, sawk sagawn chye ai madang kaw na, laika chye ga ai, laika hpe chye manu shadan ai amyu tai wa hkra, jawm shakut ga ngu na, yawng hpe hkra htaw dat ai law, chyeju kaba sai.